Horas ma di hita. Sai Tuhan i mangalehon damena di hita saluhut. Tuhan i mandongani hamu. Barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Johannes. Dung jonok Paska ni Jahudi, nangkok ma Jesus tu huta Jerusalem. Dung i hundul ma di joro i didapot angka partigatiga lombu, birubiru dohot darapati, ro di angka panungkari. Jadi dipauli Jesus ma tali bahen linsinglinsing. Dipabali ma nasida saluhutna sian joro i, rap dohot angka birubiru dohot lombu. Disarahon ma hepeng ni panungkari i, diunggilhon ma mejana. Dung i ninna ma mandok angka partigatiga darapati: Boan hamu ma i sian on. Unang baen hamu bagas ni Damang gabe partigatigaan. Jadi diingot angka siseanna i ma hata na tarsurat i: Hamurukon humongkop bagasmi do mangallang ahu. Dung i ninna angka halak Jahudi ma mangalusi Ibana: Aha ma tanda patuduhononmu tu hami, umbahen songon i dibaen Ho? Gabe ninna Jesus ma mangalusi nasida: Lohai hamu ma joro on. Dung i pajongjongonku ma i di bagasan tolu ari. Jadi didok angka Jahudi i ma: 46 taon do lelengna dipauli bagas joro on. Ia Ho pajongjongonmu ma i di bagasan tolu ari? Alai dagingna i do joro na nidokna disi. Asa dung hehe Ibana sian na mate, diingot angka siseanna ma hata ondeng. Gabe porsea ma nasida di hata ni surat i nang di hata na nidok ni Jesus. Alai uju di huta Jerusalem Ibana di pesta Paska i, lan ma porsea di goarna, dung diida nasida tanda angka na binahenna i. Alai ndang dihaporseai Jesus i nasida, ala saluhut nasida ditanda. Ai ndang pola manjalo panindangion Ibana taringot tu jolma i. Ai diboto Ibana hian do na di bagasan roha ni halak. Songon i ma barita na uli ni Tuhan. Debata parrimas jala na mangiburu. Damang dainang dongan sahaporseaon. Hea do hita mangiburu? On ma songon pahusorhusoronta na parjolo sahali. Molo hea do hita mangiburu, marlapatan ma i na adong dope roha holong di hita. Alai molo so adong be roha mangiburu, nunga porlu hita mamareso dirinta. Parniulaan ni jolma na mangiburu pe pasti marasing ganup jolma. Adong do jolma ala ni na mangiburu manang na cemburu gabe mangulahon na so suman manang mangulahon na jahat. Molo halak nunga hea mangalaosi ngolu na madabu holong, nunga tung mangantusi songon dia ma rupa ni na mangiburu. Di tingki nasida madabu holong, ndang holan holong na martambatamba. Alai dohot do tong roha na mangiburu. Lam tahaholongi sasahalak jolma, lam balga ma tong roha mangiburu. Jala nasida lam maol marbagi, jala lam tartutup tu jolma na asing. Damang dainang dongan sahaporseaon na hinaholongan ni Tuhan. Debatanta pe tong do Debata na parrimas jala mangiburu. Songon na nidokna patar di bagasan panjahaon na parjolo: Ahu do Debatam, Debata parrimas. Ala ni i do di patik na sampulu i, didok na parjolo sahali, ndang jadi marangkup ahu adong Debatam. Ala ni i bangso Israel ndang boi mambaen patung jadijadian. Alai di pardalanan ni bangso i, tangkas taboto manimbil do bangso i, jala mambaen patung ganaganaan sian omas. Na sala ndang di patung na pinauli nasida, alai sian roha ni jolma i sandiri. Ndang adong haporseaon, jala ndang unduk manangihon hata ni Debata. Ala ni i ma Debata pasahathon patik na sampulu i laho mangaturhon parsaoran nasida maradophon Debata dohot dongan jolma. Debatanta i ma Debata na parrimas jala pangiburu. Na sampulu patik ni Debata gabe ihot-ihot parjanjian Asa ruas ni Debata tongtong unduk tu Debata. Na 10 patik ni Debata mangido haundukhon ni roha bangso i. Alani i do hata na parjolo sian patik ni Tuhan. Ahu do Tuhan Debatam, unang ho pasangaphon debata sileban, alai holan Ahu ma somba dohot haholongi sumurung sian nasa na adong. Sian on tarida ma, songon dia Debata manghalomohon, asa jolma i tongtong pasangaphon Ibana. Jala pasupasuon ni Debata ma jolma na mangkaholongi jala na mangoloi Ibana. Damang dainang dongan saporseaon. Holong i ingkon diulahon sian roha na ias jala tulus. Jala tarida ma antong molo holong na sian pangkataion i patar marhite na mangulahon lomo ni roha ni Tuhan. Alani i patik ni Debata ditorushon marhite hata udutna, unang ho mandok goar ni Tuhan Debatam anggo so di bagasan hapantunon. Jala diihuthon muse, ingot ma pabadiahon ari ni Tuhan. Sudena on patuduhon songon dia Debata manghalomohon asa bangso i tongtong pajonokhon dirina tu Debata jala pasangaphon Ibana sian nasa rohanta. Damang dainang dongan saporseaon, Jesus pe di barita na uli sadari on tangkas tatangihon songon dia rimasna jala muruk ala joro ni Debata dijadihon gabe inganan partigatigaan. Joro ni Debata dibaen gabe urusan haportibion, na mamorluhon haporluanna sandiri jala marlobian. Parmuruk ni Jesus mambaen angka siseanna marningot molo hamurukon humongkop bagasmi do mangallang ahu. Roha na ias jala bagas tu joro ni Debata mambaen Jesus muruk. Roha na ampuna tutu dipataridahon Jesus. Holongna ndang holong na mapitung. Ndang pe pambahenan ni Jesus na muruk ala naung diunggilhon angka meja dohot na pasarhon angka hepeng ni panungkari jala na pabalihon saluhutna sian joro ni Tuhan i. Unang baen hamu bagas ni Damang gabe partigatigaan. Jesus muruk ala joro ni Debata ndang be diparsangapi songon inganan na gabe pangalapan pasupasu dohot pabadiahon manisia. Parmuruk ni Jesus sasintongna tarihot do tong laho manarik roha ni jolma asa unang madabu tu bagasan roha manang mentalitas logika partigatigaan. Artina, molo sasahalak martangiang manang mangalean pelean, alani Debata ingkon pasauthon pangidoan manang pangkirimonna. On ma na jotjot na sala. Debata ndang boi dibayar marhite angka tangiang na tapasahat, manang sadia hepeng manang ringgit na tasumbangkon. Jolma manisia ndang nampuna hak laho mangatur Debata. Sebalikna, jolma i do na ingkon mangundukkon patik dohot lomo ni roha ni Debata. Jesus muruk alani hita naeng mangarajai Debata. Sasintongna hita mangulahon na denggan, ala na tahilalahon do tutu na denggan. Jala nunga gabe patutna na ingkon siulahonon di ngolunta. Ndang ala na mangkirim asa mandapot imbalan sian Debata. Alani damang dainang, dongan saporseaon, martangiang, mangalehon asiasi na laho mandapot sesuatu manang na laho paposhon roha ni Debata, lapatanna holongna na marparbuat jala ndang mararti. Jesus muruk ndang na naeng pabiarbiarhon hita, alai naeng asa paiashon paralealeanta dohot Debata nang songon i tu dongan jolma. Sada paralealean na maralashon holong. Damang dainang dongan saporseaon, sadari on hita bongot tu tingki parhobasan Paska na patoluhon. Na sai tongtong tapahusorhusor di tingki parhobasan Paska i ma paubahon diri manang tobat, puasa manang pantang, dohot mangalehon asiasi. Sadari on Jesus paiashon joro ni Tuhan, na marlapatan do i tu hita asa paiashon dirinta sian parniulaan dohot roha na so sadalan dohot patik ni Tuhan. Sai anggiat ma tingki parhobasan Paska on gabe tingki na gok pasupasu di hita, asa mangalohai diri manang mampauli dirinta marhite na mananggalhon debata na asing, i ma roha na so tama, manang na holan mangulahon lomo ni rohanta sambing. Jala naeng ma tongtong tapaias dirinta songon joro ni Tuhan, jala marusaha asa manjaga habadiaonna marhite na tongtong paubahon dirinta. Horas jala Tuhan ma mamasumasu hita saluhutna.